Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ moˍ geh awˬ loˇ eˬ a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Shehˆ g'aˇ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 24 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ loˇ eˬ a naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve law ceˇ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ taˍ ve 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loˇ eˬ a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e teˇ pun kuiˬ hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ teˇ geh zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ faˍ ve htaꞈ pa taw, loˇ eˬ a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ g'a veu laˇ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ geh lo shu aꞈ kehˉ loˇ eˬ a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui a yiˇ te yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Loˇ eˬ a naˍ chi lehˬ vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ-oˬ law le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ niˇ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Te te k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ loˇ eˬ a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ, a shaꞈ i ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ law ceˇ. A shaꞈ nehˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, 15 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ a shaꞈ 15 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh zuhꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, loˇ eˬ a naˍ pehˉ laˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, le teˇ geh zuhꞈ leh te daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ hpawˇ pehˉ daꞈ ve leh, le awˬ e htaꞈ te leh awˬ yaˇ pehˉ ve เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ toˉ k'o i jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ loˇ eˬ a naˍ chi teˇ hpaˍ haˆ tehˆ mawˬ leh naˆ tsuhˇ yaˇ tanˇ ไวรัส haˆ g'a dawˬ ve law k'o, maˇ g'a naˍ jaˇ leh ngaˬ hui g'a chehˇ maw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ yanˇ law k'o, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ loˇ eˬ a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ heꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ puiˉ ve lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ moˍ geh awˬ loˇ eˬ a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Shehˆ g'aˇ tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 24 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ loˇ eˬ a naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve law ceˇ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ taˍ ve 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loˇ eˬ a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e teˇ pun kuiˬ hk'e maˇ taˆ la ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ teˇ geh zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ faˍ ve htaꞈ pa taw, loˇ eˬ a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ g'a veu laˇ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ geh lo shu aꞈ kehˉ loˇ eˬ a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui a yiˇ te yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Loˇ eˬ a naˍ chi lehˬ vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ-oˬ law le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ niˇ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Te te k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ loˇ eˬ a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ, a shaꞈ i ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ law ceˇ. A shaꞈ nehˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, 15 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ a shaꞈ 15 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh zuhꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, loˇ eˬ a naˍ pehˉ laˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, le teˇ geh zuhꞈ leh te daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ hpawˇ pehˉ daꞈ ve leh, le awˬ e htaꞈ te leh awˬ yaˇ pehˉ ve เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ toˉ k'o i jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ loˇ eˬ a naˍ chi teˇ hpaˍ haˆ tehˆ mawˬ leh naˆ tsuhˇ yaˇ tanˇ ไวรัส haˆ g'a dawˬ ve law k'o, maˇ g'a naˍ jaˇ leh ngaˬ hui g'a chehˇ maw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ yanˇ law k'o, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ loˇ eˬ a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ heꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ puiˉ ve lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.